Helo, enw fi 'di Gwen a dwi'n gweithio fel swyddog amgylcheddol yma yn Adra. Mae Adra yn gymdeithas dai yng Ngogledd Cymru, da ni un o'r mwyaf yn yr ardal. Ni hefo dros 7,000 o dai, tanaethu dros 5,000 o gwsmeriaid lleol hefyd. Am bod ni'n gwmni sy'n tyfu mor sydyn yn expandio ar draws Gogledd Cymru, mi ydyn ni'n sylweddoli bod yn ymrwymo yn gryf iawn i edrych ar ôl amgylchedd. Mae nifer o ffordd ffyrdd da ni'n gweithio ar wneud hyn, a gyda ni strategaeth datgarboneiddio uchelgeisiol iawn mewn lle, ac ar y funud mae hwn wrthi'n cael ei adolygu mwyn rhoi targedau newydd yn lle. Rhai o'r pethau da ni'n neud ydy gweithio'n agos iawn efo'n tîm fflyd ni, felly yn Adra mae gen ni fflyd dros 100 o fania, a mae hein yn teithio dros 1,000,000 o filltiroedd bob blwyddyn, sydd obviously yn rhoi emissions really mawr. Da ni'n gweithio ar gael EVs, so mae 10% o'n fflyd ni ar y funud yn electric neu hybrid, which sy'n gret, ond yn amlwg da ni'n sylweddoli mae gen ni ffordd hir dal i fynd. O ran ochr un stoc o dai, mae gen ni schemes a buddsoddiad sylweddol yn mynd i fewn i retrofitio'n tai ni, a wneud yn siŵr bod ein hen stoc o dai yn cael ei codi fyny i safonau. Mae lot o'n tai ni dal yn eistedd o dan EPCC, a yn amlwg mae yna dargedau gan y Llywodraeth i godi rhain i CA, a da ni'n galad ar wneud hynny. Mae gen ni nifer o schemes ar draws y gogledd, eithio ar stwff fatha external wall insulation, solar PVs, i godi effaith bonrwydd y tai yma. O ran new builds a ochr datblygu, mi ydyn ni yn Adra hefyd yn adeiladu'n tai'n hunain, a mi ydyn ni'n neud yn siŵr bod rhain i gyd yn cyrraedd effaith bonrwydd mwy uchel a sosib. Mae gen nifer fawr iawn ohonyn nhw solar PVs a air source heat pumps hefyd. Yn ogystal â gwaith da ni'n neud o'r ochr aseda a tai, mi ydyn ni hefyd yn rhedeg nifer o brosiectau cymunedol. Mae rhain yn cynnwys pethau fatha skip days, lle da ni'n mynd i gymuned lle mae gen ni lot o dai a da ni'n rhoi skip. Mae hyn yn galluogi ein cwsmeriaid ni i ddod â hen bethau, maen nhw eisiau cael gwarad ohonyn nhw a'i cael gwarad ohonyn nhw mewn ffordd cynaliadwy. Gobaith efo hyn ydy bod ni'n lleihau flight tipio yn yr ardal, a mi ydyn ni wedi gweld lleihad trwy wneud diwrnodau fel hyn hefyd. Da ni hefyd yn gweithio gyda nifer o bartneriaid lleol i gynnal digwyddiadau fel ysgolion, megi plannu coed a bloda hefyd. Yn ddiweddar, da ni wedi bod yn llwyddiannus mewn derbyn bron i 1.5 miliwn o fuddsoddiad gan yr SPF, y Shared Prosperity Fund, a da ni'n falch iawn bod y 3 prosiect sydd wedi derbyn yr arian yn gweithio teg at net zero, a mae foundations project i gyd i wneud efo datgarboneiddio. Ni'n rheoli un o'r prosiectau yma, prosiect Zero Net Gwynedd. Dwi'n falch iawn o'r prosiect. Dwi'n gweithio efo nifer o bartneriaid lleol fel Cynefin, Partneriaeth Ogwen a Deg, a nifer fawr iawn o bentrau cymunedol eraill hefyd. Y gobaith o'r prosiect yma ydy y byddwn ni'n medru recriwtio swyddogion ni i weithio ar draws Gwynedd i roi cyngor helpu cymunedau i wella effaith blonrwydd ni eu tai, a hefyd dod i'r afal a fuel poverty, yn enwedig biliau trydan ac yn y blaen. Bydd y wardeiniad na swyddogion yma hefyd yn mynd o gwmpas digwyddiadau cymunedol yn rhoi cyngor allan i bobl. Strand arall o'r prosiect ydy hybiau cymunedol, a trwy'r prosiect da ni wedi derbyn arian i allu cynnig adroddiadau datgarboneiddio ar gyfer hybiau lleol yng Ngwynedd, pethau fatha hen gapeli sydd rwan yn hybiau cymunedol, unrhyw adeiladau lle mae'r gymuned yn cael mynd yna i dderbyn cymorth a pethau fel i gadw'n gynnas ac i cael pryd o bwyd. Da ni'n gobeithio hefyd y bydden ni'n medru cynnig arian i tua 5 o hybiau i gael gwaith retrofit wedi wneud. Hefyd ni gael funding o blaen trwy'r CRF, mi ddadden ni felly wneud hyn ar hybiau cymunedol sydd yn really positif a sy'n helpu mynd i'r afal ar net zero yng Ngwynedd.